martang yang mahita. Asiniro hamadihamu doho dami nasian de batamata doho nasian na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani di bata dihita iman atar surat di Matius bidu 10 ayat 11 ayat 10 itu songono mahatani di bata. Dungi di dapotun akasisian nama iba nama dok buasa marupama homar camita tunasida. Ala ini nama ngalusi nasida ala niodo si basa-basa di tuhamu ubaina ditadahamu akka simoni raja bano gicang. Aledang di basa-basa huni anggoto nasida. Aitu ganu paradongan lehonon nado jala pasusukon. Alai buaton nama sian na so paradongan na adong di ibanahian. Ido alana ubay na marupama au marjamita nasida. Ay marnida nasida soharu diida. Jala marbinegi nasida soharu dibigi jala nang yetusin. Asanang jupang ma di nasida sinirakon ni siji saya nama dok. Bigyon si peremuna dunian. Matua so atusa muna. Si malolong muna do mardida sadian. Matua so tada muna. Nang takang dorohani bangso o jala marningon do pinggol na. Di papipit do matana. Asa unang mardida si malolong na. Nang marbigi si pareon na. Jala unang mangatu si rohana. Asa unang mulak jala unang malam na sida. Bahinoku. Alay martua do si malong muna. Ala marnida. Do si pareo muna. Ala marbinegi. Ay si tururo ko tuhamu. Torok do akka panurang do akka pertugi. Anggo akka namasihol naik idonna nian nong nidamuna. Hape dang di ida jala naik bigyonan nian nong pinegi muna. Hape dang dibigi. Idom sahana. Dihamu do nga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus ada mudo sada barita namar do nga pura. Arang ma sada danak sa itu matangis do da nahodionan ala lilu sian inong na. Dungi diaku pinamara si roha do danahon atit tumbuhi urupan na. Marpangeling do bola do dielek namara si rohe. Do suku-suku na anggi murana delu si dana na sa itu matangis na liluang. Alay siya mokihoki. Gami molma detu si namaras ni rohana mangurupi inataon. Saya dipatakas inata namarasi rohon at itong jupang sa buwi mangurupi dananam iton. Dot hata jepe rupa ni dohonon gabi dialusi danahima alay to puma dialusi inatay dilo tu gereja mau taruhon. Sungguh dorohan natay ubigi hata ni danahim. Alay siya ni disukum mo si di gereja dia or di pabuwa da nama hakabipion in nama rupa ni da nama bama da itu si mabir dungi lao ma inataon itaruhum ma da itu gereja olah ditaruh tu gereja rupa ni ipatakas inatom ma nong sa dan itu gereja dihutum mah trumarekati mah siya ni saha mah itor tu jabuna aladang do siyan gereja dia makarong saha porsyaon ahado berengot tadi si anggoy nat na burjui para sirohe di bagasalas di roha di mana betuluhon do mangurupi alay holad di ide ba na siya ni itor dido inata para si rohema ikos yang gereja mahapik
boton ni danahi dalat tujabuna. Ala dido inattay mamusihu mangubiri mana dung dibering mana songi. Mulai hati ma Tuhan. Tuhan ni ma di boto ibana mana ringoti gereja. Tuhan ni ma iboto mana madok huriyay do gereja jala tusi hasahatan marlapatan. Beseng gereja di boto mana dalan tujabuna. Masayar gado tidak danahi lapatan ni gereja di ibana. Masayar gado lapatan ni gereja tidak danahi tentu imanakeng ala najut jala ana nasirindo dak danahi jala idu di bote mana dalan lau tu bagasna nang peni ada danahi mek dope alani da makadonga sahapur syaun boido nang somal tabiki padohan ima padohan nama do dang do tu bisya bonana. Asino ra padohan ni nang dohonot ta dang do pangalahon ni natoras yan akon. Dang do pangalahon ni yan ako tu natoras. Jala murado atusan ni. Jala murado boton karakter ni keluarga siyan yan akon. Alan niya makadungan sa hapor siya. Lausido ng topik ni pertanyaan hatuaw ni halak partigor. Masay taburo mo lodidok hatuaw ni halak partigor. Kebahagiaan hidup benda masay takas didok nakaning di ayat 10 nomi. Mertua do si malolong muna na marnida do si pare muna na marbinigi. Berbahagialah. Mertua do hanak. Ima di na jonok tu di bata. Di na mga tusihardan di bata na dipakai si malolong na marnida do dinggan do si pareon na dibagasak karingan. Lasido na tidak dibagasak turpukod dia makadongan. Na marjamita do Tuhan Yesus Kristus mangajari di topi ni pantawi. Dungi di pangajaron na diajar homma jala molo tidak di bidu 10 tulungon. Adong pitu upama taringo tu harajan di bata na dihatahon Jesus Kristus. Itu upamay lau pamurahon. Ima pengajarion manang jamitana tunatoropi. Alay dihamak kadong sahapor siyaon. Nagabila masetakas di ayat 10 Roma si siya ni namadok. Diba na? Buasa marupama ko marjamita tunasida. Suku-sukunon na nang ingin tahu alay Jesus mangalusi. Di pasa imana doi sian marhiti bahasa sederhana, bahasa namura, namadok imana kaningani, bahasa marupama ho laho marjamita. Lapatan na molo dipakai Jesus pe upama di si, dang na lain pamaol-maol hon. Alay siyan upamay ima asa mura atusan ni portibyon atusan ni sisiani nang atusan na kanobigi ima harajaw ni di bata. Sa sitong na di do Tuhan Yesus do di ayat 10 sade tu sisiani ala dia na mga lusinasida ala niod do si basa-basa do tuhamu ubayan na ditadahamu akka hasimon ni harajaw banogi cangi ay dang di basa-basa ni anggo tunasida. Na marlapasan di liod debatado rahasia ima kunci jawaban taringo tu upama harajaw di debata tu akkanaolo manangin tu akkanaolo macaro asini rohan debata. Karunia itu diberikan kepada murid-muridnya dan orang-orang percaya sehingga tidak mudah sehingga nakeng dampo lamau alai justru didok nakeng di bagasa turpu tom dia me kemampuan kemauan untuk mengetahui dan mengenal kerajaan Tuhan, kerajaan Allah. Dia kadang sahapur tu siya. Alani sada basa-basa do molo di debata tu hita molo bui ta atu sihata ni debata molo taida kerajaan debata. Sada basa-basa naking tidak dana nalilui. Dak dana naong magona di pasari. Mek dope umur 2 tahun dope pola ngasay tumatangis. Songgok dorohani inat na mangurupi alat didok na kangani disuku maul de luci ale ola didok to gereja ibuan inatay siyang gereja do dana amet na marumur 2 tahun ni nakangani buhay tu bagas na
anggodalan sen ona dang di boto mana alan dia wakadongan sa porsya anen gitu tadi si iman nakaningani kunci manang bui dapok ni manang tujabuna bui dapok ni mana harajang benagi jagi dan na boleh ikut di parmal-mal bukan dipersulit-sulit alai kerajaan Allah itu adalah iman nakangani songun nataida di padok dia sepuluh aitu naganu paradongan lehono do jala pasusukun alai wato masian na so paradongan na adong di ibanahian namar lapatan do ima asahanak na so manada hanak na nidok na dison ima na so manada di bata yang tidak mau menerima halak na so olo jalu Yesus na manutuk dirina lapatan na didok me dia me ba hacit do mula macaro hacita mula mga leon lapatan na dinaong nilehon na inong adong di bereng HP dang ulo porsya gabi buton na jala buton na me ido na didok na di bagasan tubuh ko na mangiyo dia makadong saha porsya tung masetakas do didok na kang sibasa-basa doi Tuhan ado lapatan ni si basa-basay. Lapatan na basa-basay dak sudin halak na punay. Alay basa-basa dui tu hita molo-olo hita naking mabahin hata ni di bata gabi ucahat. Tong ido gabi sada basa-basa di hita. Ay nama jalo basa-basay kutayong ima hasimoon harajaw ni di bata. Alani ma dia wakadongan mertua mahita, mertua do si malolong ta ala merdida, do si pareota ala merbinege. Namar lapatan las marohata ala bui merhite si pareotai, merhite parnidatai. Dia me manada sakap ni debatang. Jalalas namangiu di patakas Tuhan Yesus do siya buku pada narubi pola do didong ima di ayat 10 pati asa nang jupang manas asa jupang nasida ma nasirakon si Jesaya nama dok bigyon ni si pare muna do niyan matua so atusa muna si malolong muna do marnidasan yan matua so tabda muna nau takang do rohani bangsoon jala maingol do pinggol na pae do sa sitongnon alay nung nga di do si Jesaya di pada narubi ima naking rohani bangsoin ia pamangan nasida memuji do pasangapon do ido benelo Tuhan Yesus di Matius 15 anggo pamangan muna niyan memuji ala yang gorohamna taon dulu siya na jadi do si di na pinasa nakingani di si Jesaya di pada narubi jala di hatahot Tuhan Yesus di do si Jesaya do natakang do bangsoy alani molo dangolo paubah roha molo say di patut na sida rohana imana kengani Tuhan magwama alai di dok Tuhan Yesus do mertua ma berbahagialah ado mertua ado kebay ima kenyamanan ima rohana na labok roha tuaon roha na mertua na berbahagia kenyamanan kebahagiaan tingkat yang paling tertinggi ada rasa kebahagiaan dan nyaman di naporse hidup bener dak mertua ma jadi mertua ma amor tapak si malolong taon tunadinggan molo tapakke nakangani tay si pareote tunadinggan ay si pata si malolong tay dang tapakke tunadinggan alay buru gabi salah dia kapamerengon gabi bui to kadusa dang apala pataka sorupani gudang alanya kadusa alani si malolong tidak tahan menahan imana keng selera budo gabi ala di pamerengon nakangani gabi buta gabi dang bui nakangani dibedakan akhirnya ada butuh dosa. Soalnya si pareono dan dipakailah humanangon suaran di bata do hatan di bata justru tuh karena negatif do katuna roa sehingga imana kengani gabi dipakai do pinggolne laho dan manangion hatan di bata alai to kana roa alani mertua mah nah mamakai si malulang mernida paben di bata mertua mah nah imana kengani na dipakai perbinigian lau bigi hatani di bata asa naing isido nang ngulut tadi makadongan asa ringgas mehita mamaki ngulut ton mamuji do pasang apo di bata tebuka ma rohata jala tayong ma harajau ni di bata
imana keng sona ni kuarit di baga 1 tahun molo tapakke hatata molo tapakke pamangat tapamakke perminata saluhuna nabinakke ni di bata lahu pabalgahun harajonna atong nunga diliut di bata dihita pasu-pasuna saya tahaburcu homma mangula kuning saya tabai ma kaulotai gabi inganan harajaun ni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Mauliati bariko ali Tuhan di bata marhiti hatam nabedi. Amin.